Жоттон, мен жоттон. Енді бізге мөрді алып шығудың еш қиындығы жоқ. Мөрді зулап барып, өзіме алып шығам. Өзім зулап барып, Бурабайға қоям. Мен суды жұтпасам, көміліп теңіздің астында қаласың. Бұл не болды? Бұл таудың киесі бар. Ол қандай кие? Ол жағын анық білмеймін. Білмесең, неге әңгіме бастап тұрсың енді? Тағы сілкінем екен. Енді сілкінсе, аман қалмаймыз. Бұл жерден тез кетейік. Қайда кетеміз? Ана жаққа қарай өтіп кетейік. Ең бастысы, бұлттан шықсақ болды. Біз бұл жерге бекер тап болмадық. Күлтаусар мен желаяқтың қасиеті қалпына келді. Ұлақ бұлтқа кіргенде, мұнша ұзақ уақыт жүрмеген секілді едік. Иә, жылдам өтіп кетіп едік. Адасып кеткен жоқпыз ба? Білмеймін, бірақ тура келе жатқан секілдімін. Бұның бір себебі бар болуы мүмкін. Қандай себеп? О, әне, шеті көрінді. О, бәрекелді. Жеттік ау. Біз тағы аспандауға қайтып келдік бе? Тастық па сонда? Мүмкін емес. Мен тура жүрген едім ғой. Ай, қырсық, ай, қырсық. Енді не істейміз? Олай қарай шығып көрейік. Жаңа, мұна жақтан шыққан біз. Енді мұна жақтан не боп көтті өзі? Ай, қырсық, қырсық. Төменге қарайыш, бұлттың астына түсіп кетейік. Кеттік ендеше. Бітті, біз енді ешқайда кете алмаймыз. Қырсық. Қанатым талды. Енді не істейміз? Анау ең биігіне қонайық. Сәл демалып ал.
Aspan tau mekem bolmaydı. Aspan tau mekem bolmaydı. Aspan tau mekem bolgan kün әлемге шымақ орнайды. Берекесіз іс қылсаң, орны мәңгі толмайды. Берекесіз іс қылсаң, орны мәңгі толмайды. Берекесі кеткенге аспан тау қасап қамалдай. Берекесі болғанға аспан тау байтақ даламдай. Уа сиқырлы кітап, маған берекеге жететін жолды көрсетші. Көк аспан ақ қара зулар, арман мекен. Жолдар мен қырандар салған, самға бөтем. Бар мен жоқ арасындағы, әлсіз сәуле. Оятқан жарық шуақты, таңға.